Lakha 15 Mahamaya constituency kaparlopon Uttar Borbil, Ri Arvi polling station kaparlopon Ghono Basti lapen Kamar Basti an kacheleng atovar kilometer 1 sose ajak Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen tovar kaselam pipon ajok rat atum kachoro lapen kurvangthu kapajirpon. Rong rup arlo chingthurpon nangji pulote kechengsi lake tovar mei lang dovek nangji. Jongsi do-etlo pulote rong rup kachingthur lapen kejok van do. Lasonsi Therepo niphai 7 arni Uttar Borbil Ri Arvi polling station keparlopon Ghono Basti lapen Kamar Basti arong arat atum arnivang kedam kevang atovar penang aningkan pen labangso atovar kesung pen chechak nanglo. Bonsitame non abangke Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen PNRD scheme pen panong piponsi kilometer 1 sose ajak an sand gravelling thokpisi kedam kevang atovar mesen chetheklongsi Ghono Basti lapen Kamar Basti arong arat atum Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan kachoro lapen kurvangthu pajirpon. Bangso ahut Uttar Borbil Ri Arvi polling station amaiphu Bikram Majumdar lapen cluster chairman Tongkeswar Majumdar lapen Govinda Majumdar atum ahin pensi bangso atovar lang chariponlo. Lapen non kevangji MAC election ahut sitame bangso polling station penke puthot Lunsing Teron aphansi cherap chetodunpo pusi lamchak chipipon. এইটো এলেকাত দিছে। আমাৰ ৰাইজে খুব সন্তুষ্ট হৈছে। সন্তুষ্ট হৈছে আৰু মানে ছাৰক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। মানে আমাক বহুত সুবিধা দিছে। মানুহৰ অভাৱ অনটন কিছুমান আছিলে, এইবিলাক সি দিছে আৰু পূৰণ কৰিছে। আৰু যদি ভৱিষ্যতত 5 বছৰমান থাকে, তেনেহ'লে আৰু বহুত উন্নত হ'ব। সেইকাৰণে আমাৰ ৰাইজে চাই আৰু উন্নত হয়। এইটো হৈ পেলাই আমি চবে বহুত আনন্দিত। এইটো ছাৰৰ কাম কাজ বহুত ধুনীয়া লাগিছে, দেখি পেলাই ভালো লাগিছে। তেখেতৰ আমি যিখিনি বস্তু অভাৱ অৱনমিবিলাক থাকে, সেইবোৰ আমি চালে আমাক দি দিয়ে। এইটো ৰাস্তা কিমান কিলোমিটাৰ আছিলে? এইটো ৰাস্তাটো 1 কিলোমিটাৰমান হ'ব। 1 কিলোমিটাৰ। অ। কোনটো স্কিমৰ পৰা ধৰিছিলে? PNRD। PNRD department পৰা। কেতিয়াৰ পৰা হৈছিলে এই কামটো? কামটো আমিতো আজি এসপ্তাহৰ বেছি হৈছে। এসপ্তাহ আমাৰ, আমিতো আগতে অলপ চলপ কৰিছোঁ, এতিয়া হাজিৰা চাজিৰা লগাই, গাড়ী JCB চেচিবি লগাই পেলাই কৰোঁতে এসপ্তাহমান হ'ল আৰু। তে আৰু কৰিবলগীয়া কেইদিন আছে? আৰু কৰিবলগীয়াটো আৰু 2 দিনমান হ'লে আমাৰ শেষ হৈ যাব। 2 দিনমান শেষ হৈ যাব আৰু এইটোৱে আৰু। Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.